Ichiwaya mu program inanso ya ndale mbuyomo. Program hii musayawali kuti tikufukulirani zinthu zimene zinkachitika mbuyomo kumapankhani za ndale. Ndeti nayamba nkumukumba Dr. Hastings Kamuzu Banda kuti anali ndani. Ndeti aona kuti anabwera motani kuno ku Malawi. Ndesa maprogramu athu ambuyo ayankhaso funso lijalona kuti anthu amati Kamuzu sanali wakuno. Ndikukhulupirira kuti mu program ina imene timaonetsa munamva bwinobwino kwa ino aja munkati Kamuzu adachokera ku Ghana. Ineyo m'malo mwa Joe Somera yemwe ndi producer kapena mkonzi wa program komanso Evans Matola yemwe ndi mzanga amene timakhala naye pano, ndikulandireni ku program yathu ya Sabata ino. Program ya Sabata ino yatitengera kwa Vumbwe kumene ndithu tikukati sakasaka mbiri yokhuza Kamuzu Hastings Banda. Tidasira ponena kuti zina mwa zimene Kamuzu ankaziwika nazo linali gulu la anyamata la Malawi Young Pioneer. Ponenapo akuti Malawi Young Pioneer lidali gulu la chitetezo lomuteteza Kamuzu. Ndipo mabuku ena amalemba kuti MYP idali pawiri. Adalipo ena amene amavala khaki, ndipo adalipo ena amavala malaya a green. Anzathu a khaki amakhala ndi kanyota kofira chapaphewa apa. Akuti zimezi zidali ndi tanthauzo lake. Lero tachitika mwayi kuti tili ndi mmodzi mwa nkhalakale omwe dziko lalikhalapo ndithu. Ndipo kubwera kwa Kamuzu akudziwa zina ndi zinaso zimene zimachitika nthawi imeneyo akudziwa ndithu. Adatitsena khutu kuti kwa Vumbwe kunonso kudali malo ena awiri amene bungwe limene lili la Malawi Young Pioneer limakumanako. Ndiye tifuna tiyese kufufuza kuti zina mwa zimene iwo wakuziziwa zokhuza bungwe la Malawi Young Pioneer ndizotani. Tikulandireni mtsogoleni. Azikoba. Tathokoza zikomo kwambiri. Mwina tiwuzeni dzina kuti ndinu ndani? Ndi Paul Friday. Paul Friday. Okay. Kunoko kwa Vumbwe ndi nzika ndithu. Nzika wa kuno. Munabadwira kuno. Kuno uko kwa. Mwakuliranso kuno. Ndakulira kuno. Ndino pa kanthawi? Kwambiri. Okay. Mbiri ya dziko lino mmayidziwa patali ndithu. Patali ni mayidziwa. Okay. Kamuzu mudamudziwa kuyambira pati? Eneo Kamuzu namudziwa kuchokera 59. 59 mulipo? 59. Okay. 59 pamene tena kuti zikoli analipo ndi Weleski. President woyamba. Okay. Ndiye Weleski uja kumayendesa zikoli. Kamuzu pamene ali ku Uganda. Ndiye anazabwera muziko mu. Weleski uja ali muti? Ali momo. Okay. Ndiye iye uja Kamuzu anazayamba ndale zake. Kuyamba ndale basi nthawi imene ama kuchokera 59 ndiye ziko linene la azungu. Ndiye azungu anayamba kulimbana ndi Dr. Kamuzu Banda. Okay. Ndiye atayamba kulimbana ndi Kamuzu Banda. Pamene amaza kumanana ndithu anthu aja panali apa panyambalo apa pamusi apa. Okay. Ndiye anthu pokana chitaganya cha Weleski. Azungu mene amativutisia. Amavuta ndithu. Amavuta kwambiri. Takutitengerani mbuyo mzimatani, kuvuta kwa zimatani. Kuvuta kwaje amatigwirisa ntchito. Okay. Kusalipidwa. Inu mwagwira kwa ntchito imene? Kwambiri. Timasuleni. Inali kuti munyamuke kuti mukaigwira ntchito. Timapita pa estate ya Mphezo. Mphezo estate. Okay. Ndayandikana nayo Mphezo estate. Chabwe. Tili momo mwa Mponda. Okay. Okay. Ndiye timakatenga ujeni. Nthawi imene kuli mafuta timati tongala. Okay. Amakhala ogwirana amene ophikira kapena odzola. Akuti amati andege.
Okay. Tongala amazala ngitengo makhala hotel ya ndiye mabala zibalo choncho ya ndiye timapita pa Mphevi estate yapo timakatenga zimenezo zobala zija ya ndiye timazafika nazo kunyumba kwathu galoni ya ujeni ya mafuta ajawana lya kale chinali chidebe cha green ya ndiye timasenza zimene zija. Okay. Ndikafika nacho kunyumba. Ndiye mukafika nazo kunyumba zibatani? Tikafika kunyumba ndiye timayamba kuswa. Kuswa ya ndiye zikolokota zankati zija ndiye tikazikolokota ya ndiye timazisenzaso kufika nazo kumphezu estate. Okay. Kukazisiya satilipirapo kanthu tikangozipereka. Koma chimene chimakunyamukisa nini kunyumba kuti mupite mukatole zimenezo ndiye mubwere mukolokote ndiye munyamule nokha muzipita nazo kumphezu amachita kukuwuzani kuti ngati simutero inali nkhanza kugwidwa ndithu ngati supanga zimenezo nyumba kugumulirapi nyumba kugumulira ndife timangopitira mantha kukatenga ndikubwera nazo pakhomo ngati pano ya ndikuchosa ndikupita ukazipereka. Ndiye mukamakazipereka mmakumana kuni nani? Timakumanapo azunguwo anali ndi anthu awo ya monga achikuda chonchi ya ndiye timakazipereka kwa ndani kwa amene aja basi mukatero muzibwerako basi tizibwerera basi sikumene tasaganiza iwo azati pasatiki katiki kanali kachani katiki kanali kandrama timatiki timeto ndili nato kunyumba kundili nato kunyumba kwangawo kanali katiki ndithu kanali kandrama kokhala ni nthungo zitatu ine muli nayo ndo imene ndili nayo pakali pano mudayisunga ndithu ndili nayisunga lo 2 bobo 260 ndili nayo chabwino so tikuyenda pang'ono ndi pang'ono nkhanza zijazi kunkazi kupanga kamuzu wayamba kuonekera kuti afuna atero mutamva za kamuzu idiyo munayilandira bwanji nkhani kuti khangati kuti munthu wake kamuzu nkhani imene tinayilandira ndipo ndiye munali nkhondo. Okay. Munali nkhondo osakhala ya masewera ya moti azungu amang'ambiridwa mmene mwavalira mu trouser wang'ambirapo panyambalopo mpaka na muzi mwathu mwamponda mama wangati uno ndipo tusitingakhaletu pakhomo ngati pano ayi pakhomo ngati pano nthawi imeneyo amakhala ndipo anali madala bambo wanga. Okay. Koma ifeyo titathawa kubabisala chifukwa azungu aja akabwera amabwera ni nkhanza moti kukumenyani ndikukugwirani opanda subira kuti oleretsa yayi ungaleretsa oyambira pati mungaleretsa chabwino so izo zachitika nkhani imene tifuna kutsatira pano kwambiri ndiyo khuza bungwe lija la Malawi Young Pioneer lidabwera zaka zake ziti kunoko kwa Vumbwe ndipo lidakafikira kuti ndiye kuti ndinene zaka zimene zinabwera a Young Pioneer ndiye samwaiwala ndi nthawi ndikhonza kuyiwala komabe nthawi imeneyo ndikuona. Okay. Ndikuona chifukwa alipo akulu wanga ifenso tathamanga nanga sizinayambira m'mizi tinathamanga Young Pioneer achitetezi wa m'mizi ndiye timathamanga nawo ndithu. Eni munakhalapo wa Young Pioneer? Nakhalapo monga ngati m'mizi koma akulu wanga anakafika ku Besico. Okay. Alipo akulu wanga onso alipo. Okay. Ndiye zimatani tiyambe kuti ukalowe ku Young Pioneer zimatani amangobwera kuti anyamata amene taona mmuzi muno ndinu tiye kapena zinatani zimakhala bwanji nchimbe tifuna timvetse kwambiri chokhuza Malawi Young Pioneer. Tsopano kamuzu atakhazikika ndipo ataligonyesa dziko lino anthu onse monga achina Bweresiki panali yena achi onsatira Bweresiki atathawathawa ndithu ndiye uja anazayamba ndithu ndale zaje ndikuyamba kulemba apainiawo amalembedwa ndithu amalembedwa. Chifukwa anayambidwa kulembedwa kuboma ndikuzafika m'mizi. Ndiye ifenso m'mizi tinalembesa. Ndiye panali achalamani am'mizi amene
amatilemba painia ya ndi akatilemba painia ife tinali achitetezo ammizi ya panali apa padamu apa panali mkulu wake timanchita Majeratu dzina lake limenelo anali Majeratu okay ya ndi ifeyo tikachoka ndi munthu uja munga ngati kumphezi uko kwa Mponda timazafika naye kwa Chalamani munthu amene kuti walakwira lamulo kapena munthu walakwira lamulo akalakwira lamulo mmamugwira timamugwira mukamugwira mmapita naye kwa Chalamani kwa Chalamani amudzi iwo amakhaso ndayi mwa ipi ya Chalamani aja amatipasa lamulo munthu ikulako kwache ya timpasa chilango chotere kapena uyuyo wapitiriza kulako mtengeni mukasiya ku polisi timapanga zimenezo oho simmapanga chiganizo chilichonse pokapoka a Chairman akumane nanu a Chairman yati apeza a Chairman mwapatse munthu kuti munthu milandu imene imaoneka nthawi imene imakhala iti mwagwirapo anthu kuti anapalamula milandu yake iti milandu inalipo inaliyosiyana okay ena khaya kubachimanga ena panali anthu omadikirira anzawo munsewu ya ena ndithu iwo chita ngozi zosiyana ena omunyoza monga dokotera banda okay panalipo ena amamunyoza ndi inu mumaonesa kuti munthu winake kumuzi asanyoze Dr. Banda iyayi sizikatheka mukamumvera kungomva kokhatu kuti akunyoza kamuzu mathamanga kumeneko timamugwira basi kupita naye kwa Chalamani tikapita naye kwa Chalamani basi tipita naye kwa Mr. Majeratu amene analikhanga basi iye ujatilamula au munthu amene yalina kupita ku polisi kunyoza kamuzu kwake amakhala kuti anyoza motani chifukwa ife tifuna timvetse chimene chocho kuti wanyoza mwangomumvera funga yakwenda wakamba za kamuzu kakuti kamuzu yayi amene uja otani zimakhala kunyoza kumakhala kotani mwagwirapo munthu onyoza kamuzu anankhula mawu otani wamunyoza kamuzu wejeni nthawi imeneyo amabwera kamuzu ndiye kuti ena ankhala kale amene amakita nawo ndale zabweresiki sikuti anatheratu ya analipo ya ndiye amene anasalaja amalinyozabe zina ndani lakamuzu lija amene amagwirizana ndi weresiki aja amakhalabe kumudzi komweko amakhala momwe weresiki atathawa kupita ku Zimbabwe ndiye amakhalabe mmudzi monga tiyerekeze nthawi imene yabwera maujeni wati matipati yabwera madipati ndikubwera titi maidi awa zauzikazi ena alipo ena ati anazinyoza mune anthu ya makadija makadi akamuzu aja nthawi imene ya makadija analiponso ena amene amanyoza osadula ndi amene yoyo amene samadulayo mumamupitira pa khompake ndipo inalivu kusadula kadi kokha kuti inalivu kusadula kadi kusadula kadi kodi kadija mwina muti masula ndiniyo poti munadusa nawo mmene kadija imagwira ntchito yanji chifukwa pena timamva kuti aife atamfulaza panopi timamva kuti ayi olokhale kuti ndiwa pathupi sumaloledwa kupita kuchipatala ukachira kapena kupita ku olobasi simungakwere mulibe khadi limathandiza chani inuyo amene munali pang'ono wemwe ipiwo khadi kuti tiyerekeze imathandizabe chifukwa nthawi zinaje ukhala ndi chiphaso chimene chili mu mthumba ndiye wafera panjira amakuziwa mwachangu komabe nimaona kuti nkhanza zinalipo sino nkhanza zotani popeza inu muli kuderako alense akuyenera kukhala ndi kadi kadi yo winayo alibe mamutenga supita naye kwa Chairman opanda kadi wakadi opanda kadi siono ngati
iweyo uli panzera ofuna kuti ukwere basi eti ndi akuuza kuti iwe basi sukwera eti chifukwa cha khadi ndipo wauza kuti khadi ndachita kuyiwala ndili nayo kunyumba koma ndachita kuyiwala koma amati basi sutani sukwera ati sukakweradi ineyo andi msonkho ndagwidwa msonkho ntakhoma msonkho ntaukhoma koma nkunena kuti ndauyiwala akuti sizitheka tikugwira ndipo ndagwidwa kokwana kapena kawiri ndiye mukagwidwa mmapita kuti ku khoti kukakumanga amakumanga kuti wayiwala ulibe msonkho kapena wayiwala khadi sakakumanga iyayi akangokutsisa kaya babasi akangokutsisa kaya munthu uli ndi pathupi choncho amanena kuti tikufuna khadi ya chithunzithunzi chimene chili umocho ndi yanu ya ndiye munthu umati chithunzithunzi chili umuchi ine ntoziwa kuti ndibeka chani ndi amati iyayi ife tikufuna kadi monga palimbi paja tikachoka ukuko depot ina lyakaleji apa sipali nsinja kuti tikafike kunsika amatha kuima pamene paja siudusa ngati ulibe kadiyo ngati uli odwala mkazi uni mimba siudusa unataka kuona kuti iwe tukhanga tukuchira aungakhala kuona kuti sudusa ngakhala kuona kuti terero sudusa ngakhala kuona kuti ukachira adadi anthu ake analibe chisoni analibe chisoni analibe chisoni sizikatheka ndino ayang pioneer kumene amakhalako kunoko mata mapezeka ku mountain view uku ndi kwa malika ku basic malingana ndi muti akulu wanu amatani amakaphunzira kuchani ngesa iniyo mutokha kuti unaende chithunzithunzi kuti akumati kumeneko amaphunzira zotere kumeneko achimwene angawo eti ndipo si achimwene anga okhawo yayi anthu ambiri eti ndikuziwa kuti kumaphunzidwa ntchito zosiyana-siyana amaphunzira monga zamalimidwe ukalipentala kukhoma zidebe ena be amaphunzira umakaniki kunali ntchito zosiyana-siyana koma chifukwa chani ntchito zabwino ngati zimenezozo MIP inatchuka ni ntchito zonyasa bebasi zoyipa bebasi nangasi uku amakaonekera kuti akulanda zinthu kwa anthu atinso amabwera m'midzi mwatolera mazira zinalizona kwambiri pafidi malichi pafidi malichi dala ineyo akazanga pafidi malichi anachoka kunyumba anasazika ndithu kuchoka nanga pano tingokhala ndi njala anzanga ena kyana ndiyitana apo kuti ndikatenge nkhuni ndiye ndikatenge nauza kuti koma tsiku la lero zovuta eti simungapita upita ukatenga nkhuni ndiwe kana ati nakasuno timbokhala ndipita chifukwa uno ni masana akuti masana pano pasapezeke utsi ino zimafika pamenepo kuti mpaka anthu asaphike chifukwa chani mukufuna kudya maphika ngati muphika lero ndi kuti muzadye mawa kuphika lero madzulo muphika lero madzulo ndi kuzisiya basi muzisiye nthawi imenenso mafudu omwe wakulibe kunali mbale zomwezi mukakhala ukyani mukangoyitenga nsima ija nkuyifundisa nkuyika mpepala kuti ikhalebe iliyo funda kenaka mukatero imene mazadya tsiku lotsatira muzadya mawa tsiku limenelo ndiye sipakakhala masewera pafidi malichipo kodi filima ichi timakumbukira chani kwenikweni chifukwa timwina anzathaena kamene akuonera kanema baba sakudziwa timangomva filimalichi timakumbukira chani filimalichi ndi nthawi imene inazafika kamuzu zochita ndale zace tsono amakumbukira za John Chilemo osati 15 January iyayi
koma timakumbukira pa filimalichi Kamuzu. Kamuzu ndi tsiku la Kamuzu limakhala loti munthu wina alisa asayende asagwire ntchito asaphikeso muolo ntawuni ija kuti muyende mukhonza kukwera kuno minibus koma simungapeze tawuni ija ikusokosa ali chete pomayenda ndithu kuziwadi kuti ati tsiku la maliro okay ndi pamenepa anzathu IMIP wanso amakhala ali paliponse tawuni ija zaza olo mizimu akuyendayenda olo pakhomo ngati pano ndikukupezani kuti mukugwira kanthu kena kachi amakugwirani wekusiyani kuchichiri chongo kupeza kuti ukugwiragwira zogwiragwira akazanga akukatenga nkhuni pena pake anangokumana nawo maita kugwirani anagwira basi mayi mwatheka kumayenda nawo ndiye poti mmodzi mwa amene anali wa Young Pioneer panali Zuze panali wina iti manchita botenda anali winayo anali anthu onse wanali akuchikwawawo ndiye mmodzi amene iyo timanchita botentayo tinakhala nthawi italiifana zafikira pakhomo pathu ndiye ndinazamuuza kuti inuyo akulu mukuwatenga akazanga oti mwadziwa ndithu mukuwadziwa inenso mukundidziwa ndiye mukupita kuti akakhale kuchichiri kodi ineyo pakhomo pano ati azindithandiza ndani mmenemo atagwira koma asanapite nawo anayenda nawo ulendo wautali ndithu kuchokera nawo kwa Mponda kuzafika nawo cha Muntiwo ndiye ine ndinachita kuthamanga ndikuzafika kuti akulu mukuwatenga akazanga kuti azipita kuchichiri ndiye uja pakumva dandaulo laini anazamuuza nzake uja anali Zuze uja Zuzeyo ndiye sakamva chichewa iyayi ndiye anazamuuza nzake uja kuti awa tatiyeni tingwakhala ngati titu ataya pena pake abwerere ndiye anataya ndikubwerera koma inawo adapita Zuze akanena makhauti wanena basi Zuzeyo ndiye sakamva chichewa alipo wamwalira ndiswa chaka chapita ichi botenta inso anangosata anayamba kumwalira ndi Zuze akenako botenta sono kumadera awiri amene awa ku Mountain View komanso kumukunena kumene kumapezeka MIP kunali kofika kuti munthu umatha kungofikako ngati ine sino MIP sinenso wachitetezo cha mmuzi zimatha kutheka kufikako kuti mwina bedera ukangwendako ukumanenawo sizikatheka nthawi imeneyo ndiziwa ntapita be kuite nthawi imeneyo ntayenda inali 73 nachoka 70 kuita ku South Africa 73 tabwera ndinaza kumana nawo pavumbwe apo ndiye timacheza limodzi ndiye mmene muja iwo nanga sanali mgulu tinayamba kunyozana ndiye muziwa pakati ponyozana anandithamangisatu pakana ndinalowera nawo sewa kwa Nyambalo akuthamangisani akundithamangisa sono amati mwatani munanyoza kuti chani kuti nanyoza chabwino ndeti kakamba nkhani za zida mamva kuti makamaka tiyambekaye uniform yawo imene amavala ma uniform osiyana mudadziwa kuti zimatanthauza ena amavala ya green ndithu mayala green kabudula wa khaki ena amavala khaki ena amene amakhala fupi amavala khaki amakhala pafupi kwambiri ndi Kamuzu amamuyandikira kwambiri Kamuzu ena aja amayima mmenewa komanso ndikumvetsa doti enanso amakhalakhala mchigulu chanu Kamuzu akamapangisa msonkhano kuti amve kuti amene akuyankhula zonyoza Kamuzu mmenewa ndi ndani ndizoona ndithu ndizoona zimachitikadi koma kuti so ukakhala kuti Kamuzu akuchititsa msonkhano zilali zokakamiza umene lopiteko bebasi ulo
akafika pa khomo ngati pano ngati iniyo makobidi mulibe madzira nyumbamo nkhuku ilipo ilipo yoyikira tengani madzira mutipasi zimene zimapita kwa Kamuzu ndithu inu amene munakhalapo nthawi imeneyi zimene zijazo zinali zongokakamiza kuti ena ayufe wadye ena sota malanda akazi aine ake zimatheka ndithu kwambiri nanga zimene zwana ziyamba sindala amene ucheni mkazi ngati akazanga yoncho asankhidwa ku chipani ine singathe kuwakaniza sizingathe munalibe mphamvu imeneyo ayi sindingathe kuwakaniza kuti lero simupita kuchitipa kapena simupita kuucheni kunzuzu ayi pitani ukayerekeza kukaniza mkazi wako zimakhala bwanji amakutenga ukaniza bwanji kunyoza ucheni Kamuzu kunyoza Kamuzu akunyoza Kamuzu so boma litasintha Bakili ndikubwera timamva kuti panali ngati kampungwepungwe ndithuka Malawi Young Pioneer nakhagati kuti Kamuzu atapita nalonso linakhagati pang'ono mphamvu zatha anthu amene amakhala nthawi imene ya MIP boma litapita ndi zinatani chifukwa pano pakadali pano ku Dap Amalika kuli sukulu ku Mountain View so kuli sukulu anthu amene wazida atani kuti mpakano apeze kunati yathano MIP icha ayamba kugwira ntchito zina muna ndi chithunzi kuti zidatani kubwera kwa ucheni tiziwaona kuti amene anabwera muziko muno kufuna kuti alimbane ndi Kamuzu anali Chihana achihana chakufa Chihana ndi amene anazafika kuti alimbane ndi Kamuzu ena ambuyo mu amene amafuna kulimbana ndi Kamuzu ena anali mipando momwemu enawo akangoagwira kungwatsekera wapha kumene kupha ndithu kodi amene amakagwira nali ya MIP omwewa MP ndi gulu lawo ndithu amakagwira akusowese basi akusowese ukamachita tumakani ukamalimbana ndi Kamuzu amakugwira basi ukusowesa kugwira ukusowesa andi nunso kuno kumnalibenso mphamvu yofunsa kuti dimbalo athu jamuta mutenga mwapita naye kuti koma ungafunse iwe ukafunsa sumu uyambira pati sizikatheka sizikatheka wapita khali mupite pa polisi khaya bavungu bakuza niwena kuti zinsakasakani koma ifeyo tamusaka tatani tamulephera sili kuziwa kuti ali kuti chabwino mwachidule tinene kuti MIP nthawi imene ine mphamvu kuposa polisi moto umatha nkhani yako kwapita ku polisi nokozete nkhani yako iti ngati ili uko ayendese konko ife sitingayikwanitse kupita ku polisi ndipo anyamata MIP abwera atenga akazi angacho kapena mwina chachitika ina chakichuzo tachizapanga ndi anyamata MIP iwe ndikunyamuka ni mapazi ndikupita ku polisi ndikukanena zona kuti anyamata MIP zulwana ndipanga chipongwe zimatheka sizikatheka panali bungwe limodzi amati ati trade union limenelo ndimene nani mphamvu ku polisi chifukwa amatha kuyenda khaya ndi usiku ndikukupezani ndikumakufunsani chimene mwalakwa akakufunsani awawo awasangatuluke amakuuzira mtunipomo bungwe lanji limene mwene amati trade union akazindikira kuti mmuzi mwachitika kanthu iwo amabwera ndikuzakupezani muli kusero kuja MIP aja akutengani kumuzi kuja mwapalamula ndi akutengani akakusiyani ku polisi ndi a trade union aja amabwera kumene ndi amakufunsani mwina traffic ya usiku
anthu asakuziwaso kuti swafolokera usiku abwera kuza kuchita ni search kumene kuti akakupezani akufuseni zinakhala bwanji mwina mwache ngati mwina mwache mwa ujeni mwatsoka choncho angova watipasani akatenga kumene kuti kumene ati apite iwo simuziwa kuti apita kuti simufusaso ola achibale safusaso kuti simungafunse oloso apolisi sanena angoti anabwera aja ife titwaziwa ananitengatu ndi ujeni basi sitizo amapita naye kuti basi koma tundebe amakhala ndithu bwinobwino basi koma umangopa kuti ukangopalamula ngati MIP yakutenga ngati suka bwerako akubanja amangozozera apa basi anthu ambiri ameta moti alipo anthu ena kumeta ndithu kuti munthu anangosowa basi kungosowa basi anatengedwa ndi apolisi basi ku polisi iko titapita kukafufuza basi anasowa ndikumeta kulibenso kuti mukafusa chibwino akutero ndithu kuti Malawi Young Pioneer ndi mmene imagwirira ntchito zake angutipatsapo kachithunzithunzi pang'ono ka zimene iwo akudziwa akutero ndithu kuti iwo anabalira kuno kwa Vumbwe mmene boma lili kukula magawo onsenso mmene akuchitikira nawonso anali konkuno aona zinthu atchulapo ena mwa anyamata amene nthawi imeneyo anali bungwe limene la Malawi Young Pioneer atifotokozeranso zinthu zina zimene zimachitika mkatikati mwa bungwe limene la Malawi Young Pioneer mwachidule linali mphamvu kwambiri kuposanso ngakhale Malawi Police Service ngakhale anthu ena ndithu amene amagwira ntchito zachitetezo koma cholinga chinali kutetezera Kamuzu akuti opatachitika china chilichonse iwo samalolera kuti Kamuzu anyozedwe ndipo akakumvera kuti iweyo wanyoza Kamuzu amakutenga kenaka kumene umapita ukakhala kuti uli ni mwayi umabwera komano akakupeza mzathu wa trade union anthu imeneyo ukupeza kuti uli ku polisi amatha kuimva nkhani yako kenaka ngonazo kuti komatu nkhani yako imene ilili iwe subwereranso akuteranso kuti pena amatha kukutenga akakutenga ndithu sumadziwa kuti ukupita kuti komanso akutero kuti alipo anthu ena amene ameta ndithu kunena kuti ayi talira maliro tamaliza munthu uja sazabwerakonso tinene kunena kuti bwanji wenepa pakhale pamapeto pa programu yathu ya tsiku la lero imene timaunguzabe nkhani zokhuza Malawi Young Pioneer tikachoka pano tiyesetsa kuti tifike ku Amalika tikaone ngati nyumbazo zikadalipo koma ngati palibe tikangoona ndithu kuti pamalopa ndi apa kapenapo tiyesetsa ndithu kuti tifike ku Mountain View kuti tione kuti kodi umeneko kuli zotani mwaonaponso zithunzi zena zikuyenda zokhuza malo ena amene kunalinso base ya Malawi Young Pioneer kumene kundi kuna Nsomba ku Mulanje ine dzina langa ndi Fungai Chiwaya pa kamera tinali ndi Josomera komanso tinali ndi achikulira zina chimudandendwa Apo Friday tathokoza ndithu Apo Friday siku nditikaza kufuna Nilson tizabwera kuti muzatifotokozere zina ndi zina zimene mukudziwapo zokhuza ulamuliro wa Kamuzu Banda mwakoma nonse chauta akudalitseni zikoma kwambiri. Quando we ain't darling, no sauna,